Ti'n bod, mae'r publishers a'r organisers o'r ffilm maen nhw'n gwybod mae'n wael i'r plant sy'n tyfu lan, ond mae ddim yn stopo nhw'n gwneud y ffilm. Ac os maen nhw'n gwybod, mae'n mynd i dod â millions a millions o bunnoedd mewn i'r busnes. Mae unrealism a oedd ei arfer digwydd fel yna. Ti'n bod, mae'r Green Street a ffilms fi wedi gweld nhw gyd i un fi, a maen nhw'n eitha good watch, ti'n bod, pryd chi'n gweld nhw. Ond fel dwedais i, maen nhw'n mynd i bod yn bad influence ar y plant sy'n tyfu lan. Ond mae ddim yn stopo nhw'n gwneud y ffilms. Fi wedi gweld lot o fe, ti'n bod, fi wedi sefyll ar y North Bank mewn gêm pryd o'n i'n chwarae Caerdydd, a oedd popeth yn mynd ymlaen. Oeddwn i'n dim ond yn 13 mlwydd oed, o'n i'n ofn, oedd rhaid i dad fi mynd i fi mas o'r North Bank a mynd i fi gatre, achos oedd popeth i kick off yn y stands. Fi'n nabod un neu ddau o Abertawe sydd yn cael ban ar y foment. Just boys fel fi a chi sy'n eistedd yn y pub rai weithiau a cael paint na gyd nhw. Ond pryd maen nhw gyd gyda'n gilydd, maen nhw'n hoffi tymod, maen nhw'n hoffi ymladd a creu lot o trwbl na fel maen nhw. Ond tymod, yr Old Firm game, mae'n un arall, ni wedi chwarae mewn 31 Old Firm game. A maen nhw'n cytsau yn gilydd, achos mae lot o religion, Celtic Rangers, tymod, Catholics a Protestants, pethau fel hyn. Mae hwnna wedi bod yn eitha wael dros y blynyddoedd, ond mae hwnna'n lot well nawr hefyd. Mae'n lot mwy o heddlu a mae ddim yn digwydd mor aml nawr a dde arfer digwydd. Ond fi ddim wedi cael lot o pryd chi'n chwarae, chi mas ar y cae a chi ddim rili'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, tymod, off y pitch a pethau, ond ers bod fi wedi cwpla, fi wedi gweld lot o gemau, ond mae wedi cael ei clampo lawr lot.